Yog hnub no tuaj mus laij, nce toj tiag tiag, tsuas tuag xwb. Nce no rau pem saum na. Nce toj saum khau. Mus qhov thiab qhov phem tiag tiag, xyoob tuag no xwb lawm. Haib tiag tiag, phem tiag tiag na. No tab tom thov kab xyoob, siv zog tas li ntag. Tuaj yos kab xyoob hais, peb muaj tsis huv, thov kom tas rau puag sab nrad tib si ces pais tsev xwb noj cov no. Sab tod ib yeeb koj xyuas tom puas muaj, tod twb muaj thiab. Tas cov qhwv duaj yuaj thiab. Ua zoo, ua zoo a. Ib tug mas yog cov no, xuj ces cov no ib hlo. Ib yim muab tsob riam tshem, tsob riam tshem tsob. Li ko mas lub, los tso mam li kuv tseem thaij na, koj txhob maj maj muab dig mas. Ib pliag, yuav tshuav ib theem, tsev tag los tso. Nyob no. Nej mus saib kiag cov xyoob twg yog tias qhwv cov uas duaj yuaj no ces muaj ntag na, cov xyoob tuam tswm, muaj kab xyoob nyob hauv ntag. Los ntaus mus tawv. Xwb li ntag. Saum toj muaj, saum toj. Nws tseem laus mas saum toj, theem saum toj ko tseem muaj. Ua zes tsis muaj na. Muaj os, ntshe thov qhov pem saud ho ces. Sib tsis hwm li ntag. Cov xyoob, cov xyoob zoo no xyoob tuam tswm no muaj tag nrho na, muaj qee tsob. Thoob tuam tswm. Npaj siab peb yuav tho kom seb laib puas tsawg, seb laib npaum li cas na. Ntau tiag tiag. Kuv cov tsob no tseem los khuam kev thiab. Kuv tso tso, npaj siab ib pliag no kuv mam li thaij seb laib npaum li cas. Npuab no xwb na. Saum toj muaj, saum toj no xwb na. Nws tseem laus mas saum toj, theem saum toj ko tseem muaj. Ua zes tsis muaj na. Tshaj plaws cov kab xyoob no na, zoo no xwb lawm. Ntshe thov qhov pem saud ho ces. Ntau tiag tiag. Muab raj los. Daus rau hauv, daus, muab daus no na. Daus kom cov kab xyoob poob rau hauv na. Poob hauv av hauv. Npau tiag tiag. Poob rau hauv tag. Saib puas muaj qhov rau saud lawm. Puas muaj lub qhov, puas muaj qhov los pais rau saud lawm, yog muaj qhov ces muaj cov pem saud. Kuv tso muaj qhov los nce saud los. Muaj qhov laus nce saud los? Ua yog ces tseem muaj saud, tseem muaj saud, tseem muaj saud. Ntau tiag. Nws npua no xwb na. Npua no xwb na ne. Coob tiag tiag. Qab tshaj plaws cov kav xyoob no na, zoo no xwb lauj. Ntau tiag tiag. Muab raj los. Ib tsob nyob ntawm no thiab, lub raj ne, peb ntov peb poob hauv av hauv tus xyoob na. Tau tiag tiag, coj mus hliv, muab thov kom loj zog thiab, saib puas muaj qhov rau saud lawm. Qab tshaj plaws na, cov kav xyoob no puas muaj lub qhov, puas muaj qhov laus pais rau saud lawm, yog muaj qhov ces muaj rab saud thiab. Tsis muaj qhov laus nce saud, muaj qhov laus nce saud, ua yog ces tseem muaj saud, tseem muaj saud, tseem muaj saud. Cov kav xyoob no qab tiag tiag. Ntau tiag yog. Coob tiag tiag. Poob ob tug hauv, khuv xim tshaj plaws na. Cov kav xyoob no mas yog hais tias leej twg tau noj los mas tsis xav tso tseg. Ua yog, maj mam maj mam, ntau tiag tiag. Noj ces cov no ces thib ib hlo li na. Lub raj ne, tshuav peb tag los. Lawv txawj ua tsev, muab tho kom loj zog tas. Thau loo ciam tam sim los tho ntag. Qab tiag tiag. Ces tau muab tho kom dav dav no mam li tes pais muab mas thiaj zoo muab thiab na. Cov nej twb tho na. Nce toj tiag tiag thiab mas txog no thiab, pom tsawg kiag thiab. Ntau tiag yog. Poob ob tug hauv, khuv xim tshaj plaws na. Lwm xyoo rov qab tuaj ces muaj dua na, cov xyoob muaj no ces tsawg xyoo los yeej muaj na. Ntxim li yog nws muaj xwab na. Nws muaj xwab nyob rau no ces tsawg xyoo los yeej muaj kab li no. No ces cov no ces thib ib hlo li na. Saud saud tshuav peb tsawg xyoo los yeej muaj tag los. Lawv txawj ua tsev. Ntawd los ntsib nej no na, tho kab xyoob los ntsib nej li no. Sib ntsib dua lwm lub sij hawm.